Ey, buenote, buenote. Ándala, niño. Ey, ¿qué es lo que haces ahí, buenote? Practicando, papi. Sí, practicando. Claro. ¿Vas a jugar fútbol ahora? ¿Tú no ves? No, ahorita no, no es que me llamó Maduro para el próximo mundial. Te llamó Maduro, Claro, venezolano. claro. ¿De qué de Venezuela? Sí, no, para que yo vaya a ayudarlo, porque como ellos no le pudieron ganar a Colombia, entonces quieren refuerzos de acá de Colombia. Ya. Guau, buenote, pero si tú eres más malo que el arroz que se pega en la tapa, gallo, y vas para allá. Por eso es que... Mierda.